Mwanchumu rigararia buen soko TV mbuyamona soko gendra kobwatia emiroberio hegendrete asembeo asetwabere tukirukia heyema seyemo na gukumanya ria gendrete guchakira rituko ria Jumatano, rituko ria Alhamisi, rituko ria igoro ria rituko ria Juma na boigo rituko ria rero ria sabato ria Jumamosi asetwabere tukubwateriria ase obwange kegima hinyuranga emiroberio iganigo yenegetigwe ase amatuko atato garia ase county ya Nairobi bono guchakira rituko ria rero na ankyo nigo amaisonsi na boigo hebirengererio bya bananchi kurwa chinsemo au byanyarekoba bigonchokana kumurikira hasorgongo rwa Nyanza hanene mono county ya Siaya ase obotuko bwa rero omubere umeshimiwa Raila Odinga honyarekoba kogo ikiwanyuranga mwancho murigeria emambia rero nigo omubere honyagosira umuske Raila Odinga honyarekoba gukoirukiwa senchera yendege na goikiwa segeti kya Mamboleo Stadium ase county ya Kisumu angensemo nejidaika 20 chamambi omubero yo honyarekoba kogo ikiwa segeti kyo kya Mamboleo abananchi banyora ribaga ryo koerorera emiroberio eyo naboigo onyarekoba gukurusiwa se chinseme chonanga emiroberio yeritangani nigo yabekirenga omubero yo hochikurusiwa senseme yo nako etigwa senjera yepara nako ira wikase county ya Siaya korende omwabisomo na se wizareri yoborendi boime Dr. Raymond Omolo tabanga korengana nebiro tiare konyarekana onyarekoba gukurukiwa nande kurwase egetikeri kya Mamboleo county ya Kisumu oika ase enka yaye umugondo bo Poda Farm constituency ya Bondo county ya Siaya asaba nanchi bechinseme chino barabanyora ribaga bagendrete ko rigeria omubiro yo hwekera chinga kechiga mwanchu murigeria nurigeria wa sembeo abubono nabananchi korwa ase county eyo ya Siaya hanemono hase constituency eyo ya Bondo asensemo ya Opoda Farm hase abananchi bagendrete konyora ribaga ryo kurigeria omubiro yo onyarekoba ukoyenekiwa na kurara senseme yo nyoro mwancho murigere mirobero nigera chiko gendra ritkoria ankyo na ndira chiko berio mwerio ase sabari mheshimiwa Raila Odinga hasarache gotindekwa ne mirobero ya nigera chiko nikiwa segeti ikyo kirange nenkayaye ke University ya Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology seabarai au kurwa serikali enene bakurwa muno muraibwensi ya Kenya muskuli ya Muruto na baribande kurwa chi isko ye ebose chinse chisko mbache guikirana bune nchiremo yo kwanekia buna nkurwa bare esko yabo yo moerio igo ase chinga kechiga bananchi nigo bagendete kurwa engora yabo na kurigeria omubere bu mheshimiwa Raila Odinga ase enkaya ya Opoda Farm county area ya Siaya constituency yo ya Bondo abari kibaito bamangana no bare asenseme yo bakoragwa mona Caroline Mausa Dominic Orenge Bethuel Machini ne timu ingima kurwa se ensemeria ya Siaya no bare sensemo ba nyare koba bagoikirana go gotomanya gwikira boni ga mwanchu murigeria sembe obunoro chega go abobisabo burendi ba KDF abo by the way babeire bakubwateria na kura emiroberiga kurwa ritukuria Jumatano ikira boniga nigo chinga kechiga bayo siekire boseba siekire sanduki eyo yanyatukoba gekobogoria umubere onyagosira umuskere Odinga abananchi banyore ribaga ryo owekirana ko nyo rigereria na bono nigo okobisiwa ebendera yense ya Kenya onyarekoba gukobekwa ase enyomba yaye ase obotko oboiga hirindekero hagendrete kuganya ankyo kwenekeriwa esabari yaye yomweria buri tangani muryoye mama Aida Odinga nanyora ribagari ko kwana nabari kyamangana ntochiko komanya chinkwana chiaye asanya rakoba gakurwa ebirengero byaye bosio bokwenwa kwaye muske Raila Odinga mwancho murigeria chine chibicha cha yamase yamo kurwase he mugondo bo Opoda constituency ya Bonde county ya Siaya senka yoyo kabero mawaziri monene Raila Odinga somobero yebona abananchi banyore ribaga ryoko yorigereria abo bisabu bo burende ba KDF ba yosiekire bose basiekire sanduki yabwate omubero yo erido nyarakoba gukogachwa kero uganyete kwenekia esabari yaye yo mwerio abu ankyo muwaziri oteneto burendi bwaime
Mheshimiwa Kipchumba Murkomen negatia abawaziri bande kurwa Sorgongo rwa Nyanza ntwabarora buri tangani bakora igatia baribande kurwa serikali goikirana se enseme iga kwa yamate yo Mheshimiwa Raila Odinga riberera chinga kechiga chubokendu negatia bananchi baesokire ase obonge igonyoro mwancho murigeria ntogendere gukomanya nabo igori tukoria ankyo kiremero birira chikwene kiwasegetie kyo ya Jaramogi Oginga Odinga Universities of Science and Technology tochikona koba tokobwateria nabo iga se MS iga ya kuru ensoko ensa eyamo tuchigo sanga ya mase ya mona bari kibaito ba mangana kuru asense meyo na kumanyire bakorwa mona Caroline Mausa Bethwel Machini na boigo wikili forenge abagandate kubwateria ase obwange asobot kubware robo igo mwanchu murigeria ntochi gutwara enkwana no mwakili Job Nyasimi Momanyi erinde achigotomanya igoro yemirobiriga emigima nyoro muraibwense na nyarako baga kurogochika omoskerele Odinga anyarako baga kwegwa amatanga yesiko ari ase kerengo gie serikali bose state funeral ase abananchi abakeigo bosabara yabakekurwa sensiga ya Kenya banyoreri baga riokoeni wasenjira eyiga ya maskani na boigo enseme eyende ntochikonya kobato sanga nere omwakili Franklin Mukaya ikoroga chinsa isato nera chikotomanya sobo siboro Mheshimiwa Raila Odinga anyare ko baga kurwanda igotoskare na mangeto kwariganretie omoberebo Mheshimiwa Raila Odinga wasembe obunoroche onyare ko ba gogo ubugori gwa kurwa senseme yo onyare ko ba gokobekwa ase egari eria ya yoganyete ase enseme yo erinde onyare ko ba gokoiro gwika ase enkayaye anyare ko bakagotimo butuko bwarero kero esabari yaye erengete gochia koenekiwa rituko ria ankyo mwancho murigeria bunoro chagwo ekineke kosi kurwa se sector ya abobsa boborendi andemono bari ba KDF abo bachorire kurwa se ensemeria ya Air Force bagachoro kurwa se ensemeria ya Navy na boigo the Kenyan Army kwenekia abuna nkurwa bari esco yabo yo moerio yokora amatanga iga ya state funeral bosamatanga yesco enene ye serikali igago bunoroche bono honyare koba gakobe kwa segari yaganyirite omuberoye erinde anyare koba gakurusi gwa sensemeyo na koirwa goika ase nyumba ya erinde atimuka sobotko bwarero kero hemirobirira cheko enekigwa rituko ria ankyo mwancho murigeria kerato gandate ko bwateria nto chiko ira na senseme yo erinde turigerie nararia ya agendrete tikanda kumanya abere atatu ari asemesa ito yama yakuru ensoko obotko bwarero nchenkuru kwa Clinton Ndigi byamana ase timu eria yarengega iga ya ntanganira gekoragwa mona Edwin Nyangagu boigo Daniel Omwaga na boigo Innocent Onyango yonya tukobaga koboka naye emambi nabo nechinga kichana na inchengo kwariga ne obe na inche kurubono tonyara koba tokogenderia hesabari ega goika omwerio Karibu sana mwancho morigeria nkomanye hariana kigwe ritukeriga na boigo keroto gendate kubwatirire mirobire yokurwa ase county area ya Siaya abakenya nigo bono bagendreire wesokia na kumorera muske Raila Odinga abo hasina inde batebirenga matunda amaya harianya arikoba gako ya Rwandera guchakira obosibore obugoika nonya no gosu boseno goika nonya no gosuguma serikali erio ba rigererie ebirengo ebyo ba nyariko bakorigerie ebirengo byobogima abange nigo bono bagasaine bose bagendrete gukumia igoro ya siasa chiae nkaicha nyariko ba chigo tikara chinga kechiga Murikito Vincent Monda na sangane gati ya bananchi na bono otwariganira roboti rokubwati ni miaka 15 yaitire kurwa Kenya yachengereta amachika maya yo mwaka bwechirwe 2010 amachika ayo aretetwa monanya gusira umuskiraira Amoro Odinga nigo ararekanire ko aba Kenya chinguru echo chikorekana chitarenga roro kurwa bumagega ase serikali chinde chapter ya kane yeri chikolia Kenya ensemo ya 33 nigo keromo Kenya abwato bosubule bweliugiriaye kugicha tatebo bolimo nabo igo gusegeta chisegi ensemo ya 34 nero niga ko abaralia nabo igo chinyomba chabo chinguru cyo kolega siyo boralia chitari go turbanirwa nchera chinde
amachika yonsi ekara kuringorigwa nigabekira abakenya amo na koba eriogiri abo ekera abakenya bagasaine goichana ogosira kwa Raila Amolo Odinga Wycliffe Ogega nere niga ichane togosira kwaye abwa saro yomobo olio gochengera ayara maya alienya gosira Raila Amolo Odinga aretete gose arwanirete itanga nipinda getokorwa pole ya nase familia ya Raila ase nyenjo no muraitu asigete sana okorire binto munaboneke ndongo mwinyora number 1 no kolenta multipartyism Kenya nero gerire twasikira kurenda mpaka constitution yenya ibona igatogutumia muna abakenya ogendo gende ndatebe gwitira ase Raila Odinga twabere tokonyora obosibore gose freedom eri togoteba kero tokonyora guchimaegaga ngakinere nonye mnenyenje chichensi chiasoka chigokora maandamano etari gotoka nganga abantu baitetwa abange ninyo none ngake kero guchimaegaga kere ngakiri yarenge serikali omuntu ogokwana egento igagwata chuga guto tori gokwana otachiroko borega gwasino no koimuke akiri bono turu papa twanyori obosibore none muna bona ego bosibore obwa media ngokwana aga gwetera media bono obosibore igo togwetogeri papa na egasi akorete nengia alafu obosibore bwa kabere gwetera se constitution ya 2010 obwo goteba naki na bomo umwana inchi ogosoka sama gosaroko wandamane ya mani otari gosari gento kia muntu igo twanyori obosibore igo tena ayonsi gakorekanire gwetera se papa Raila Odinga chinguru Raila Amolo Odinga ari gutumika eri gusuguma serikali gosechi serikali nigo chiare kororekana chikogo kia abakenya abange anene mono ekera gukwana igoro yebirengo byobugima gokonga egento ari kuruka economic recovery economic liberation of Kenya ukombozi wa tatu ukombozi wa uchumi bono ogusira kwa Raila Amolo Odinga nigo ekororekana abakenya babwatire na maisugusu egento bagoteba buna nero uri kubabwatesia ekera abakenya baikire nsinyo korengana na Ogega echama ya ODM tebwati bugima kurwaiga gocha mutwe siasa bono kerongori siasa ya Kenya gocha mutwe ando je na bono siasa teyo nojo senji gotwara siasa ende esenjo bono kerora Raila arengo nere ero uri kugera siasa yaba eyenyenjo ose yarenta amana bono mutu atindo jinanki yani tindo jisiasa kero kurigereria empatie ya ito ODM usiraire kiongozi ke muna arenge chinguru chiri abwate tindo jina muntu narara atikere muntu tayora so bikoro to biri byaje yani naturigereria Afrika ngima muntu tayora so bikoro to biri byaje Evanis Ogato na yomo bwa Kenya bali no kwegena buna nyagosira Raila Amolo Odinga na arete tobusubule bwa Kenya bakogokera twasiriyo mugambi obwata maono nando bwate ebirangeri bya ase Kenya orede demokrasi rero ndukunye kupinguna dikare abantu bakabwati basiekeru kina babo chochi moseti anyona bagasiekeru baitwa ere buno korra kwaye bali bagwakira matitiri eserikali tibaguche gutwara chinguru buna chiri Raila Amolo Odinga abwate opposition yete gutwara nguru nkongu mune ya Raila abwate yera achire ere te gutwara nguru ni Raila lakini opposition yera ache tware chinguru chire chinkake jiko bino cy'umugako gyarambara baraje bakosune serikali bakengako echame yo ya ODM eyo yarorekanire gutwara Eliansa nigo nera ari no kwegena buna bakobekana amo mbabwateri bagali abene elio gusukia ekerenga kie chame yo gocha mutwe buna kelia Raila Amolo Odinga abwate okumanya kwane ODM kuiranere asiti nguru cyo mwana ODM kuiranere buna yarenge nandi bachore kiongozi yako getaigwa kirumatitiria noko na kugochika kwaye gochese bali abanjete chame yo ya ODM ingote byabana ODM ndogwa moyo una baba uchire unde to ya moyo egera ko tuyabiro moyo tonyore kiongozi okubwati na kero kyana tokia chinguru na tuyate baba chinguru echame yo ya ODM yaberege koiremeri imeyense ya Kenya nigobona abange bagotema kubayena buna nyagusira nero maete bunare kogera gose koyegendia korende monto ndebensi tayo oranyimukie kibagendete kumurera abantu nigo bakumureka mono bagoteba siasa chia Raila Amolo Odinga chiaerire nonya baroki wabaye buna Junet Mohamed Simba Arati Edwin Shifuna Babu Owino Hassan Joho na banda bange bali kubwatia chimbaratero chiaye Waswahili usema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Vincent Monda, Ensoko TV.
Mwanchumo rigeria huyono morikito Vincent Monda honyara kobaka gosangane gati ya bananchi unenjiremo yokomanya aya aenekiwe nabo igonga kya bananchi bagendete kumurera umuskirilo Odinga ase sabari yaye yabere ntambe yokurwandira hobora yobuya nabo kwenekia obora yobuya nabo okwenekiwa gwe serikali chichi county kwegenderia sensemo ya ama gendro tigatoske bosio mwanchumo rigero yokoria ekerugo kyobora ibwense muske Dr. Fred Matiang'i nigarure okoboria goche asabarai abachorense obomo wazimio kurwa sorogongo rwa Nyanza kwenekia bunango tigara bare hamo unenchiremo yokurwa maskani gocha soyo kabero mu waziri mona bwo muraibo mu mheshimiwa Raila Odinga kagokwana hase kanisa ya Adventista ya Milimani hase omuchiboyo gise county ya Homa Bay muske Matiang'i niko bono haruro koboria gocha saba governor batano na babere haba senator batano na babere haba wakilishi babasubati na bigaba bunge abachorere ase obomo bwazimio kwenekia bunango tigara baramo unenchiremo yogochia kogenderia hamaskani yomurayobo ogesiasa huyo nyarakoba kago siria obogima bwae Matiang'i boigo nigo harure okoboria gochia ase chikanisa kwenekia bunango bwate na bale nabana inchi korenta omorembe unenchiremo yokwenekia buna omorembe kwenekia gore kurwa ase chinsemecho bosio bobachorere bonne bori bosio. Of course, many of you know he's a Seventh-day Adventist. Even in our wildest imaginations, thought that we would come to this point, that we are talking about Mzee, our leader, in the manner in which we are talking about him now. But as believers and as people of faith, you know this. And I love, Pastor, and what you have talked to us today, that when we come to tough times such as this, let us keep hope and know that the Lord is present even in tough times like this. For us, those who worked with Mzee, the leaders are here who have worked with him. Janet is here, who was practically raised by Mzee. We pray that the Lord strengthens our leaders who have remained behind, so we can continue the journey of this life in the manner in which Mzee wanted. So during this morning weekend, we also are saying Pole and bringing our condolences to us here as family, to the people of the Nyanza region generally. And we pray, I want to plead with you, my brothers and sisters, that we hold special prayers for Mama Ida and the family, that the Lord comforts them, keeps them together during this tough time. The second group I would like us to pray for are the elected leaders of this region. Very fortunately and blessedly, Mzee Baba grew up strong leaders. All our 6 governors in this region were elected on the Azimio ticket. Some of them are very solid and consummate politicians and leaders. Professor Nyong'o, Governor Orengo, your own governor here, my sister Gladys Wanga, and all these people, the senators who are here, the 6 senators from this region, including Senator Nyonka who's here, and your own senator here, Kajwang. Again, group of leaders that Mzee has mentored. For someone who worked so hard to grow leaders, such as Baba did, it will be unspeakable shame if all these wonderful people are not able to come together and move this region forward. I have no doubt in my mind. I have faith and I trust the Lord will strengthen the hands of these brothers and sisters in elective positions. All of them, all our governors, all our senators, all our members of parliament, all our women reps in this region, and all our members of parliament, so that as a great tribute and honor to Baba, they stick together, keep this region together, so that we work together. Wanchomo rigeria huyo no muske Fred Matiang'i nerega go horure chinkwana chiaye kubwatikana nari habwenda kwenekiwa sasa birobomo igati ya abananchi na boigo habarai bari bachorere kwenekia buna bunenchire moyo kura maskani go chiase mheshimiwa Raila Odinga abarai bonse abo bachorense ye kiama kiaye na boigo bomo boriare kura wazimio bane kibunango tigara baramo bunenchire moyo kogenderia
amaskani ayuaye mwancho munigera buna nachika ko gotebia abariki baito bamang'ana no bare ase ensemeria ya Opoda constituency ya Bondo county ya Siaya abutko bwarera kugendera kubwatereria nararia ya aenekiwe nararia robere gochia koenekiwa nto chigosanga na barabu ase egeka kirebosio korende tigaturanya ko batogo tegerera chinkwana chiae umurugi bo mheshimiwa Raila Odinga mama Aida wenya rakobaga kurenkwana ya bene gochia 7 inchi kubasaba baenekie obotoero na boigo amaskani gosio kwemeroberio yoko mwenya humuske Raila Odinga bo ritukoria ankyo. The situation that we found ourselves in today, none of us knew that the time had come that my dear husband, Raila Amolo Odinga, was going to leave us. But since the time has come, we have to deal with it the way it is. I just want to make a small statement concerning the situation. I know Raila was loved by his people, his family, his community, his party members, Kenyans, Africa, and even many parts of the world. The way I'm saying this is because I've received condolences messages from many parts of the world, and tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now I want to appeal to our people. I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner. I want to appeal. I've been to many international funerals. I was in the funeral of Nelson Mandela. I was in the funeral of Winnie Mandela. I was in the funeral of President Magufuli here in Tanzania. It was a solemn occasion. It is only through the still voice that we can be able to hear and understand one another. We are all somebody, but God is all. So let's have peace as we mourn Raila. That is my message. Thank you, and may God bless you. Pancho Murigaria hoyo mama Aida Odinga nere rure gago ebirero biaye kubwatikana na okweni wa kumheshimiwa Raila Odinga sasa bila bananchi banyara koba bakoba abatoereru chinga kechiga chioko mwenya muske Raila Odinga buna nachika kokomanya to koirana kurwase ensemo ya kabire to koiro mutumoko kego to manya gusanga negati ya bariki baito ba magana kurwase county yo ya Siaya elinde tumanye nararia ya agendrete na bigo botko bwarero nachika kokomanya mu wakili Job Nyasime Momanyi na chiko ikirana se studio ase chinga kechiga gotokonya komanya amatanga iga yesiko mbana nchi kiaba bakonyara koba bakwegwa sengenjo umubaro bwa bana nchi abega barayi bari basiria amagima basama tukabwango iga nabo abanyorere amatanga iga yesiko nigo bare abakerinde tumanye matanga iga yesiko kurwa se serikali ningo obwente ko yanyora nande ningo kurwa ogochika aeneki wana bego chinsa isa to chobot ko bwarero to ebanto chiko sanganere umwakili Franklin Mokaya kurigia komanya ubusibore na bwigo bwene bwokonyo buse imiroberio konyoro bwene kurwase ebigambiro ane mone sabari ya rwandretwe ase hobo ime no mheshimiwa Raila Odinga hoyo nyare ko bakago se gotoskare kurina turase ke kage tari getambe Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsigure emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 078866
6663 gose tulikiriu kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obire asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyobutindu. Nugari tiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyoganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyunyamira samange twakirisi migwitire namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori igaiga no Viki Hardware egotukaiga tente uko bari kan mwensi asamagoria rinsi Enyagitaniro butamero chinga kichoboroere korende tarikire nyagitari erabo butamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangina kuibura na kurobeli uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo togotoka nsemo ya magina toligirenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring,
welding and fabrication egatio chinde. Abarukiwa baito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere njira ya help. Nechikos chito nigo chiwire uchasonde bwensi. Nigo tugutuka asama tabekania ageteri ensemo ya Kesu Kisii County. Asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085. Kusetulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yoando mwalimu Mokonyi, deputy principal at the college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Magega ya televishoni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyoli bagalya bene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakresi migwetire namba yaito yobonchulia 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Nguliole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge na bwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikeri nigo tugutukanye mu Nyamira no bokole ne bwito ngo bwokokera twakirisi myese namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo mu Nyamira mwesi mwariganirwa. Nuga nitisukuru asomwana warakora ibya asamasomo nechikosoli tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere sukuru yao emerulito nige kugenda namaganio CBE nguruturo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakarambya mwana wasaba no muko na turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru baga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakirishimye namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy, strive to succeed. Ano mwibuli henritu mwano obugimu bya bwankyo eskuri y'Oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana w'Oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo gye fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'obumanyi bw'emirimo nabo igo ngutiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde
ngurutura bosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenyete ime endagire yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegitari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Matintenera yeskuru yoboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse yoborai bo musasroti Paul Kabito PK bwe parish Nyamarambe nige no mogoko munene gukwarigania sumaiga bukubekiri gutwa kwa boroki babo abo bago kigoso grade 1 umudigoyo nigura korekeri tukuri juma chitariki 23 cy'umutinyo yikomi cyo mwaka bw'ikirwibere n'emerongebere n'etano ucakra chinsibiri mambia kuwagacha mwensi mwaliganibwe asamange tutalira sobisito usitwa Krismese namba 0713827327. Gutaro rugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru sungusia electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo cyokebirigo naboiga somo cyunyamira gose Krismese namba 0784884484 sungusia electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi Kwarusiri gutaro rugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru sungusia electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo cyokebirigo naboiga somo cyunyamira gose Krismese namba 0784884484 sungusia electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro asito kumurekera ngaki ebimeri
bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri ahuna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igoto skato nyegera gende gotengera egitaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida Mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyara ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobe to koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV eri Italiane ni Innocent Onyango Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi eri Italiane Linet Nyambane Umuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV, oboroso bwomugusi. Mwancho murigereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegererwo ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bunaichia Nakuru mwancho murigereri elitonyara kwa batopo omugusi ora asensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batogo so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret neranyara kwa koigwegwa mwancho murigereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba bunachinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro neryo mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho murigereri asegeta seni ya Ensoko TV no gotochi kwa batoko kora eke korugeito tonyara kwa batoko kora asenchera bwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumu rigereria bwa Ensoko TV karibu sana naenda sensembega ya kabere buna na Chicago kumanya ntoge ndreta senchira ya bene kubwatiria hemiroberio heyuege ndrete konekiwa yokoria komwe esabari yo mwerio na boigo ere ya maskani yo kabero mu waziri omonene aiga Kenya na boigo murai wechinga kichintamba sensemeri ya gisiasa muske Raila Amolo Odinga oyo maberoye oikiwa ase enkaya ya Opoda Farm county area ya Asia ya tonyana ko batokorigeria na komanya nga okono gochika kumuraibwensi ya Kenya muskule muruto buna umuskere Odinga aigwe esko enene eyo manyikaine asomonu bwege songo buna state funeral mwancho murigeria state funeral no gochika gokorwe kwa barai abake bari andake babekire obokoreri bwabo ase okoenekia serikali na nemonensi ya Kenya kogendera senchirenge igo botko bwarero nigo turachi gosanga no mogenito ovena se studio irinde atomanye estate funeral matanga kiaya na boiga matanga iga yesko na seki akoeno no gochia sabanto bari bose abanta bake bari baenekire obokoreri bwabo na ndinki koirera omonto egwa estate funeral ga se studio no torenere omowakili Job Nyasimi achie gotomanya ase obwagarenga kirichi kori goteba ngaki ense ekoirera bose ngaki omuraibwensa goikira
oraria bene ngomonto aigwe estate funeral. Karibu sana wakili. Mbiamano sana Clinton. Mbiamano sana. Mbiamano asokwira chinga kichago gocha gosanga na intwe. Igaigairinde otokonye kumanya haya iga onsi. Kwanza tiga turachaka naye otomengoro yago yabe no tumanye ngaki asobokoreri bwago gocha ngaki kwa mumanyiro musikere loading na nekero kwigwetenga ama ngana iga tokere ngosiro bugima bwae ngaki kwirete ngane. Diangiri chinga kichi oteba pole. Ese Abakenya bonsi asogosiria Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. Numurayo yo molio nyare gagotema gusuguma ebintu gukoreka Kenya yabono. Onyetarie senginjo yaye no ne katibeto gwato na kontonyu gwati. Na inde onyetarie sere na ngo ebintu ebinge biri serikali yanyarige kuunereria na ngombiri konyara bigokoreka. Igo Karono igo mangana no mwakori osire na mana Kenya wono ntubwate livaga yanyariri kobo deficit eri yanyarige koba wono suburai bwa wono kera ngwaniere obole mwato sabarai na inde confidence na indo boene asabarai bali tubwene ko usugume bintu lakini asabarai tubwate sichinga kichawone barabangainireria ande sengenjobu ngainereria obu na bwakogera ibintu byanyare bigosareka igo watebona Mheshimiwa Right Prime Minister Raila Amolo Odinga na baganirie no yo muburie lichiko ligoteba ubwenete ko bari recognized kwa estate funeral Kirato chakira gwase gwatigaire turamanyo mwanchu morigeria narore andakore nkagari homogusi narore nkagari erotamayitinga state funeral iga ninkieke. What is a state funeral? State funeral egene matangari abangire ne serikali. Serikali nere ekonyabanga. Serikali nere kotumia kibesa cyaye gukorora umurobiri bw'inyangi ya Nyagosira. Na inde eketali na negento ke konyarage gukorera umuntu nde bwensi. Umuntu okorera state funeral no muntu onyarega koba head of state, kose former head of state. Onyarega koba a deputy president, kose vice president. Na boigo a prime minister nere no yomoli se category ki abantu bali bwenete koba recognized na ko korero state funeral. Igekere dogukwanira igore ya state funeral emineti na umupangilio kibesa na ki umubangiro emineti protocol na programs ngina kichigokorwa na abantu bakorega cie yonse ne military igo ekero head of state ya anyarega gotena nko enda turi gokorera nyarebe state funeral emineti na nkorera tore bunense kibandere cyanda nusu mulingoti na kuroro badikira litko liria oyo nyarega gotonyora ago chi koenigwa ria makoruko na ne public holiday ilinda abantu banya gutwara chinga kicho cyo kumurera na kumoenia oyo nyarega gotonyora aye uno mwakili wono tomanyango nigere tigantumie ria tarige songo ne prerogative yo muraibwense bose asenari richiko ligotebanga emirobiri nere yegwente kobe kwerindo montara ligwe aigwe state funeral. Yere standing orders cha military and the state funeral usually conducted chinga kichinyingere conducted uzego korone na military ya Kenya abana cheshi igo egento gyoke president kiana yaro commander in chief ere no korua ehodeli naki oyo akolerwe state funeral kororo bono mupangirio ndu bwonsi bi inegasi ya military akokora in full military regari kala na full military regari mineti uniform chiria mpaka chi masasi ali bagwa ka mara 21 ibinte biri byonse mupangirio mpaka chi ali cha military chigotumeka gokora ibinte kabiri ne serikali ya makobeke budget yelia familia te kwenda ko kurusibesa cha mubuko ilinde gukora enyangi ya Nyagosira lakini onye koligete will ne okugandi kulikwa osokugandi kulikwa Nyagosira
na kiaga ni kyani una wona Raila tebe tembwene ko en within 72 ebine bintu biria bona serikali iranyare gekorigereria iwo bintu mbiro irarigereria lakini control yenyene ere sensemo ya serikali Tiatuske tukwaniririga asengencho twarorere handake abaraiba kebari bairwe state funeral ngo ikigo barasamagacho ye bunge tuse goteba korengana ne protocol iwatebire bwatigwo muntu oirwe state funeral nere necessary airwa samagacho ye bunge abananchi banyoreri baga abaraiba nyoreri baga tio kurigeria mubero igine genteke mo kyabo tokoroka lying in state na ine opportunity yo keroro asaba na inchi go participate go sego changia ase nyankie ya state funeral igo kero lying in state iminiti na boko irwa parliament na boko irwa ese stadium go seseri bagalire abana inchi bonse baranyale bakoligereria barole nyagosira ine na baroba bamon ainde ese public ego jabone ese gusasa abana inji bago jensemo ya baire libaga na baroba nyale bago changia no okurwa maoni yabo kyara ekera maoni yabo arurwe abana inji nabo na serikali kunyara ekoligeria na ki injira kibaganitie bachi kolera nyagosira moje ni uligeri na bono unaretwa ntwanya tokonyona abana inji baendete mpaka bagasoa JKIA Jomo Kenyatta International Airport ime igo kanyona bagasalie procedure ile wene tokoba osubole ndwe chindege lakini bono onyendiye abana inji ba tebetigo na kibago chikomoya na nena ibago chikomororera burungi mapema kwenda kumoiko lingwa bwene ire ase airport ime igo abana inji mbaro bwene tokotegererwa na inde bamanyikana na ukukani kwa abana inji okona kikole igo moja ni uligere na lero chinsemo cha Kisumu abana inchi barenge abange gwetane lakini esengejo bamanyite na abana inchi baba abange barusete korose se getiki chindege bakamuire se bamuire se getiki kya stadium ya Mambaleo iswanya bagoika asobonge igono andiri bachite bangite na bamurete se getiki ya Nyayo ikiaro kanit kobege ke bakamuire se getiki ya Kasarani lakini bono esengejo consultation yeli ekoganirigu yagendera elinda abana inchi pamoja na serikali yagendamo na libintu bikunyare bigo kolekana lakini rende amaoni y'abana inchi ataligere iri boronge koje uri kwanyana uburendi ubugoja bwa boboko cyana wana ntwa nyara toko Syria mebere abana inchi batatu asenge inchi yo gotachana n'abasikali na baruba gutumya kinguru elinde na baranyare bakoleta order igonto ikuwa nitwanyara toko twara umuvurutano elinde kerdo okora kinyangi kabirechi na regard ne rurata ke kobori amanyenga kero kwa state funeral ega ego chiakorekana tu ase maybe abantu bari bane kiro buraibwa ba ase serikali bose ba robo korerwa bwetera ase serikali bose ne bo mwana incho kawaida oyo maybe wane kiro bokorerwa atara akora ase serikali agenda korre andake gento kirikira kia konyerense ya Kenya kuimukereri unana otebiri tanga ngina state funeral strict yere wene takoba as a president serving was a former president Toma goje se deputy was a vice president mate kali to atumire vice rere to utumia deputy president na baro ba korwa na ba korwa state funeral Toma goje incentive bate chief of staff ya wanachesi mnabono ogola bone ba mukolete state funeral ekero to tena deputy go se vice president umoja ni uligereri gichana wa Marwa ntu amukolerete state funeral ukoliye se president tonya to akorera Musecho Jomo Kenyatta to akorere Moi na inde to akorere na Kibaki abantu mbaro bali notable bali bachangire Kenya ko Kenya buna nire bono tubwate na bono Wangari Maathai olengero let prize etwe Peace Nobel Prize ende twanyere toko iwo muminyokyo yo omyogete mono Kiptum na bande mbaro bali banyare baguchangia se serikali ya Kenya bone president ikoli yana abante kabira umbo bwene toko iwa ceremonial state burial one yuere ceremonial lakini mbalenge go saw in that category go se class kelia kia ababande baire one kere ceremonial basically ne president in consultation na chief of defense
nali bakorigerie actually defense decision making nali bakwenda ba consult alafu ate na kibao chikonyekora erote iko chikobona full ceremonial una yende state pario iko chikoba lakini yeye konyona ebintu mbiro bike bataiko observe strictly uneka bakora state pario negati yabanone omuske Joseph Nkaiseri nerana na nekreti kwendega but bono etobotira rase state funeral totebe na ceremonial neri state funeral fully sponsored by government na military nere take charge ya ceremony no kuigwana kubwatikana no kuigwana ne familia no mpangilio ole familia lakini still naro ngo serikali ngo chere ime yachangia aso wakana chibesa chiriga nitukutumia ese kyare binde byonse manyete ebese y'umwana inji maketume kororo erinde binde binya na kigali ngo nyura mavuta baskali wali ngo wali chi allowance cyune bomungo be kukire all ebintu biri byonse tokora samatanga bibwate garama yabo igarama ene serikali oje yanye bugoria tekatunya ko batugo skabosio bona tunya ko batugo kwandra umoskerele Odinga hoyiga onyare ko bakago sira nande no gwanja kwae agateba nga anyare ko bagako enigwa inse ye echinsa 52 na ibere nchi etani gagu ibaga kiatigira sensemo ya democracy bunayo mu wakili mwabere mukuru andra koriga justice aso kuwakilisha abananchi bali bakoriga bwana sebigambero kergo kwandra democracy ngaki umurayo yiga Raila Odinga rwandrire democracy tutaragendare ahiye story ne media was lirikale ekwarenge under control gose kwa enkole nduna inkyo bwene te kuchigotangaza lakini sibono nabo konyara gokwea gokurwa ebirengereri byao utabwati bwo abonde bwonsi obuga chite wetera asesegi ya yokoleta democracy Kenya gokoliele sensemo ya democracy in terms of multipartyism etwa bwate chamekemo ekiamanekemo kyangi ya kanu lakini noroche ebyama bono byabeire binge paka squeeze abantu babwate byabo bindi babegete ki semebuko ime igone nere korokina umwaka oyo natemete gusukuma esingincho bole mubwaye kurwa livaga asichinsemo chionsi umujeni uligererie no nogochorwa esebirwa nagateina ebisa kubiyonsi n'abakenya onde bwensi atokese serikali narwaneta sabangina abangina rero babwate biruge binge na ese serikali wetania abasacha igona gukurigereri na temete gusuguma livaga litoke lya kero monto no bole muboli bwaye nabwato bungaini bwo na kiako nyara gakorwana ne serikali ando aigulivaga kiara no ne serikali etogote abange bali bamusibete abange bakamumisa kigali cyaje kara sumo kikakwa masasi lakini still no abona bakamukora state barrio ono mundu nyarega kubasuguma elinde bakore nako abana inchi livaga liriya baganiri konyora andake nabokurwa ebirengereri byaga senge nchomete from your personal capacity no kwabuna kwabere ko kurigereri gochibosio ngakyoroche livaga liriya tigire asoborai imani nero abantu abarayimbaro batigire bago chikokendereri ebikoroto byaye babeke gochibosio tone kinkobo siborobe kankokendera bole omanyete chinga kichonzi mora yako imatch kero livaga lya tokire mbaka umuntu oyo matoke na ndo konyara kubuli livage igonto godena livage lya tigire umuntu nabole kulira lakini neire chinkaki kuikere kiwango kiliami arwanire aikire kera umujeni oligererie sesege yakolire esinje ngonyara ngona kanyoro okongire kisiasa maturity nabwate okoremereria nabwate nabo kumurama olemereri tago koirana likende iyo korokina chinga kichi kanyorobeire ekiwango kelikyo odena ki nero lengete father of the nation kya kende kiyonse kiasarekire kero munda yango irana na inkiema waida kiarante kiara consultation bono yekanyoiranire asale igono kero kolielia esi siasa libageliria lia tigaire nto naba Kenya nto tuara obugo na ningora tuikire na numoja niuligeria se siasa yabona yekire na inde ninyari inkwanchira na nekyumurandia okolete mass service igora kolete atebete gusara nditigoro yaye aba Kenya twatwale etabiembe sana yo konya kuruki beza bube unanalia abantu baranyare bawo wakera chinkobi onya abantu bawo wakera chinkobi ya wakera chinkobi sengenje yo appreciate oso wanchira na nendo wakwana lakini
twaikire tabia okubugoria abantu kwabakoba so kwarangiria abantu baje babugori kibesa elinde kworogina nubwate abantu nole n'abantu moja ni oligererie ese meyege yonsi umwakoyo asteyo kwanya korora kubugoria abantu bakibesa baminyoko gocho lakini ideology ebirengereri bibya yabwate ikine kiyekogera abantu abange bamwanjite kyara keriatebire na kyane tigokora na kikyange koreka lakini isi twikire isibona iga abarayo tubwate otaruetie besa bantu mbagocha na abana inchi na baru batolere etabiende erembe igiye korokina onye to kwa igubesa o to kurwesegetiikeria ase muyigorenge igobone ende kera rongeri na amasikani naraga ni irie siasa ya Kenya tumai gutwara uburai buri buganirie na amagendera yaganirie akoro neki ni kiente kama wantu wente kuligina ntoje tukenyare gusuka gukimutwe kera ebigori bire mutu yeito na biri toro bono twanyare togosinyuko ruburai buri buganirie lakini umoja ni oligerie ekegori bono ebigori bire maega bire byemyaka bono 25 goja 35 bakweroka Gen Z barori na nkubeku barengore na kioroje bawe na ki kore bintu na biganirie otherwise nkubabusa tole mwenzi kukisiko na inde inenjere ndonge kera onye twanyare togosinyuko ena na uburai buri buganirie boronge ingi tutasukira kando uburai abantu bande babaye elinde Kenya etwara uburai asikero umuntu aganyaraga gwikera kirikende kyonse ukwani kwaye kure onye go apply gas kwanitie gas kubwata masakara na bakonyora tali lazima ite kando onye kwanitie okorwe oroserwe paramba gesona kiao ipara na bekoro steni ne sengenjo ole mo Kenya ole oinse lakini sengenjo mo Kenya ko tax ipale wena takoro sumba gesona kiao na butura take komanye ebirangero bya gasengenjo apa kan tuarege se studio tuabere to kubabolia sengenjo public knowledge is karinga umrayuga neranda ke obegete bagotebe foundation iri uringe pile nkongwa serikali yobo moya bono yagendate kora bono tayo obo mubiga bwe serikali going forward Mheshimiwa Ruto na ngakiago chikoene kiago ikirania nga serikali ge ikuruku broad based ne chikogendra sengenjo the strongest pillar yo bwaterete ne chinguru bono tayo na bagotana ese kanyora mugako yaikirie umugambi President Ruto abakona kanyora mukonyire koleta peace iria umugambi Ruto kanyora ya musinyire one okuru kumwako yesegeti na bego chikomwali bagali kongusana umugambi bono konyara kora unless na indara mbuli okoboko guchasa abarai bande ilinda balete SMS abatena ki mbwatisia na oburai bwa Ruto no gotategerera abana inchingi baganiti kiagera no koligeri kwane kolingeri na ekomochi kora gina kikiria amuire gotena na kianeti gokora na kiagokora lakini onye ndi yagotegerera tena aiga na bora nyore ngo swatule ngoro ime change yonjere onango nabakonyara kwa igwa mawaida n'abakenya bange na ndi inere kurukwe uburai boro buya buri ogotegera na yikero koro toge kuruma kurwa ili niko magothe na kio sawa tiabona ngoligirie koro tokere kiye kitanyarige ge kuruma kurwa nseme igo karo koligeri na numu wako yaruete geti mwako limbakara mboro koboko gucha abantu bande bamokonye akini onye ta okole nginje kabireyu akole bintu biria bwenete gokora nelichiko onye mbigo kunyara bigo kolekana obwo mpaka bobora sare sogotabukie myake aye no morembe bunuganire iyerense yebere yo katonyar ko batoguika aso bachorio bonne tikatuska seiga twarorere no kurwa tukamaega kero korigire megano yobora ibwage siasa siasa chensi ya Kenya chabire chikobe kwase obogesa kuno bokenyo mane chinsemo orogongorwa Rift Valley rwa ngire kugerigana ntwaro chomura ibwense ga kubwatana no mwamerero yo gesiasa mane kurwase orogongorwa ikyama gya Kanu Mount Kenya tware na barabu Mheshimiwa Gashagwa nagandatego kobeka emirobiri yaye aye buna omugusi ngakioroje orogongorwa gusi kiroro kwerigana sengencho korugusi yari kwebeka negati nsemo ya Nyanza bonse barigerete Mheshimiwa Raila Odinga ne banekero Mheshimiwa Fred Matiang'i sokire orogongorwa gusi ngairoro chibosio konyoro oborai bosio bwechikura chinana
Litaya ndiante na umugusi na very democratic. Mugusi no muntu wake kura kubwatikana ebirenge byawe na bimwete. Na inde se myake menge yanyarige ko benginje kabiri. Anu mugusi ngo temali gwake sau no muntu na isaine okoye uburayi gose anyarega gusirwe lina anyarega akobumurai. Ase aroliro bwona yo kuboli chikura ta konyaraga ko baikie saganiri mugusina bakungusa kuchimaye gake. Umuchani uligelie sechinga kiabona na ndimna tuligeleti 2027 mugusinale negesie kanene sana kuligeleli guna abamuraba bo na ubali baligeleli na bakenya bonsi. Igontole negesio kwaegwa abamuraba bere. Umuroyo omo no mheshimiwa Matiang'i no kabere former chief justice David Maraga. Abonsi banyale bakore gase serikali nende borokirie obwegenwa. Igo asomo gusita wene gutwara tangu chinde cyose na kibabu batenda bonse babere. Siasa ni ntam litukali mu Kenya ni litambe sana siasa ya Kenya. Igo wone tuwene tena tigabonse basuke mutwe torole ingo ketebe. Kiara mami nto kumanya yago chanara ya. Lituke lirigo ika abamurabonse kya baitu kiara mbanjire Kenya na botogote abaki oyonero tigeregeti tumosire. Osetogo na bonse baikire tubaikaranse bonse totena ki bono ingo kwaere ligwa ebandera. Kwa makolete egento kende igoro yobogesaku Kenya yaratemire kutwara obogesaku asama tukaraerire. Na inde noroche siasa ya Kenya mono ego chakera obugesagu nere bagatena ki chakera ko nyumba mino. Lakini moja ni oligererie Rift Valley wone yatigara President Ruto. Kiara mwako li Gideon narangire tu atena inchi karansa na eto jitoko bange matukago chicha. Wono Nyanza esto watu mwako lendo ikaransa tena rulengi kubuli bandero tena na ibakoro ligoche. To tena abantu baro chirende. Wono rule libageri. Lakini mbaro aireta gatiga ese serikali. Ambaro balenge ko risiko. Igo mu burutano mbako chobe na osenime bako so ese serikali ime osenisiko. Lakini umanyina ese enyomba yo mwako yoralire tibali bantu bagwancha raisi igo tena kibono twakururiru twabekirwe ase nyomba yemo kyaramba bwate enchera yawo yokole bintu baka batwara umurayo oyomo ukubabuguri abayire gochoro uyibona utaraba defined lakini ngenjo nero bagoja babo and bale like guikaransa nende banjira ne oyo nero kubuguri bandera andake mungu kwana bale neri ogirimo barakero baikaransire baikaranse guigwana na bale nende baendamu na umuja ni ulige libokamba na aromba bwata maskani ase uyo mwabo Kalonzo musyoka igora kini ekero kuri eliese sabweye ondete yorate ne bieka aire chikura cha Kenya raisi mbako okambe n'abantu bande lakini umane generation niraiga yasokire tabwatu bukabira igiye korogujensi na abandi bakweroka alpha generation yiyenke bona iyo generation niche etubundisa mangana mange onye tuberereta mangana yote na nubugesa kubochi gotwachikora kiara abana bali abange babo ebakinerete isiko babwata abasani kure ibisaku byonze lakini bakwana ege songo bamaitike gusi bamaitike gosene bigere byabo bono barawe bakwana umuntu ulio ukubaleta amo na inde bono chizimie chitokoroka smartphones janyale chikubaleta amo esiteke yamo kibakwane gento gite konya babonse piva iwananire ande batokira segete namba mbagwate namba igendo yoga boni challenge yaro neri mbabwate chikura elinde banyale bawo chiko chiaka bachitebeke miboronke elina libarate na ngusira barumu ikina kitoganye tuli naki mbaje bayuli bageli lyokora chesta babwate chikura na ndo maite IBC yanje with technology nabo kire gintu kora chesterese simi igo banyoje ni bangoreta chituli kiti chiricho kubwatere kebande gwetera igo kwa kwebija kire gintu sesimi jaza sinero naki nabo lyo eretio kora chester numwaki chikorera abe bwango sana agwa soko register no twari go chaso kwerikia ko baba akichikura sengencho neba omusikera Odinga niganyate ko bakagusiria obugima bwaye kagotebya bana inchinga twatemire nchira yo kurobekana twatemire nchira yo koreta chibura buru tira reta mantunda igento kirache korenta matunda go chibosiona basaba igabeso kya sobonge
babwate chikura ntubwate obochori oboke bukagire kwene kiwase chinsemo orokorwa gusi nkwene kiarore obochori obo neba na sensemeria ya Luo Nyanza matari ase county area ya Homa Bay ntubwate obochori oboke omobaro oesokire omoke sana neba nekero togotanga by election omete by election bari bagoteba ngaya obochori obonengo chabore neba na se by election twarro omobaro omoke sana bogwesoke ninki gekogera n'abananchi ba eminchiro buraiboro bobe bose bataraba more sensitized obuye bwo wesoki na kweri kyako baba kichukura ndoto ena chinge sababu nchiro chinyinge chitokoroka factors eyemo yabo abantu abange babwate chikura inka bakora chigasi chinsemo awa kya Kenya na nchibono ngokole gase ga Nairobi go sende chinsemo awa lakini kura yani akarasa koro kunyamusia ali Nyamira nutumugerango bono yanko banankwa kutole chikura gali lituke lyonyole na goseni mbwate egasi ende nsipetega nawe tintoka gali ngere kobege kuleyo ikina chikura kirigigo cyasareka kiagera tukwanko nyara ko ikororo ilindo ake chikura nando nyenjiriye kunyarekana asomenyete no gwenete ko gochorero murayo lakini bono nkili namba ko toke gali physically wakekura na iga somenyete oranyoro menyete isiko lakini ankoro ya erera ya ali sokoro iya lete factor ya mo ikogera chikuri kitari goikerana egento kendi ya kabere onye kolikire kwa uri baga ne serikali gose company ya boss yao wende chukwa chikura inde kine gitanko kende tumai goira ne tanko kende gikubwati ngiri na kubeke gari amavuto gendo chukwa kekura gose konyole fair oike gari na uchumi una yabeire nkongese chingage chabo wakena nduira wakena nduira nero na bekoleta egetango kende kirekenene sana igobone eyine eri guchiko reduce chinamba chiri abantu bali bawo chigotoka ground igomoje ni oli ni mpanto kibawo chiwaka chikura bono gari imineti nabagaka bali taite nabangina balenkali abantu bali bamenyete enkali lakini bono chensie yetoko kwana ere chisukuru chi college gose koligi chigase Nairobi na waranyole mbubu atibeza ekuchikobairania ali bachiwake se chikora chiri chi by election inere challenge ya moya we kugera tuwate low turnout nuko sabogetunga bitange bimbi chikorigereri werinde asengenja omweri weri ko bagotebanga ekura nere korenta ubura yubuya ekineke nekikirekene nani nakyo kurigeria abantu abange baganeti na chikuleji cha ku December ekera abantu bali chirusa babwatera ni chiruse icyoli ko lilionse bakire to kwanelia abantu bamwabonga bakira ni chikora lakini esengenje yuburu ise kinga kiye shere bakaranti abanyere tumutinyo nane erinde mukora ne chikora December gewe ka mwashereke mudabati muchando ne ucho bono etoliyeti na kinga kiye kya August kinga kiye abantu kunyana na kwa mabaga banyari bakwenda bachiwaga chikora igontu bwate gitange keke lakini technology nabona yabeire yechisimi onye IBC yarenge kwanjira na inde era maoni ya Kenya we can actually do everything digitally kuru nyumba mwao wake nabona squeeze chikoti Kenya ngima lero nabonko ena na njiro mu wakiri nabonko kolegas Mombasa inde Malindi inde Kakamega eseli tukelimu nkolete chikura chikoti yangenye ingikera abege komu asoko kole ntekyo asage uwaka chikura egento kyo kwenda wake kura within just 3 minutes ukole kure sesi negatie birengero bigenda tekurwa no basabagetonga ekyombe KBC ngenda tagotegerera chinkwana kyorobie emirobiro kurende asoko korera tikatunya ariko tugukwandra twararira ndake kwa bere gati yabari batwarega ngayo ko rigiobora yoboga batwarega ngayo kuraba na inchi nkorengi bade kerengeri kyo no kebwate totebe masomo kiugura uraimuki abera tatu kurwase umwishimiwa Raila Odinga ali watebanga andake abananchi bago chigwanja kuchiposio bae abarai bunaye kubara uranyara ko bako gutumeka irindo ikirani oborai burubuya bose bari bakuri oborai bose agora bae barusi amasomo kurwase musikera ilo totigire baya tumeke kora abananchi kuchiposio mwako yorarire amasomo na mangu muntu ndi wese waneti kuri oborai yawenete kuri kurwa sare eke mokiabo ngirina oboremereri oborai mbuli gento kerera isi sana oborai ngugani buli kuira chinga kikiao ni chi familia yao
ne nibweli ya obwate igo mwaka oyo orore na chinga kiarengi kurwanira aba Kenya narabete chere ubuno bolemeli obumo bwao narabete isiko atigeta familia ye kando yine sacrifice enene sana orore mno ogonjokana kwaya onjokana nire otumire nibo yaye ese ogokonya goikera abana inji ba Kenya irinde birengeri bya binyari bikoigwekana toje sense moende ya kabere na bwate ntokoroka obolemereria igomba ko be very patient onyare akurwana na ko lose chinga kichinyingi igomoja ni oli kolemereri kulikwae na persistence ikine yento kende mwana siasa ndo wensi rawanyare gokorigereria na gosoma korwa sare anuma goche yento kende kelia ale unique abantu bamwanjite naturally nkwaringe guna raira ngo cyale segetigia ku stadium abantu baja kubwoli na chibesa bako rwelinde abantu bali ni kigali bakobwocho abarayi bande bakoligia abantu kigali cy'isukuru cyakomboyu bayiko lakini eyarenge naturally abantu bamwanjite naturally bakomyuka mbake segetiye no ambona igoligererie abantu barwete Nairobi abagakale bondo bonaiga it's just out of love bachire maka batena bakangike gali mwakiro kwaeli igo those are the things ekokina tali rasmo obetererie abantu bagwanje tiga abantu bagwanje kubatekana ne bikoru byao muno okole ebintu byao ilinda abantu batena ki oyo ingenje yakole ebintu ntomwanje tena ntoko nitiabo murayo ito ingenje yuyoka okonyoro burayi bole raisi n'abantu bago kwegena ese bintu bindi okora arawe tumayo tene geto kyo muise ese keliora abanyare gosoma korwa sare ase corruption from public resources. He was a very rare person. Kouna naivete gososumira abantu koive bintu bya serikali bitayibya. By the way aretro mochando ne ba sobra igwabo. Sobra igwabo. Na indi greediness ada isanigete na mali alia yabwate. Na mali ngirina talibobe gotwara mali lakini nya korumukia konyora mali aliao unyari gukunyatumia na ndese njirere ndonge. Lakini tobwene tigutwara mali na ndiko magwe yake kubona naro gutumia konyanyasa bali batayikwenyara. Gone ibine bye binte binge biri kunya ukorigereria anyarite ga koleta gwetera sobora ibwaye. Lakini ndo gento kenengere ubwene takorigereria muna nyombe nde yonsi musacha kole mwao kunyara oligo control mwao na kiinganiti mwa murango ngucyari toyende gukiga abantu mwese mwagenda igese chama yaye kerarengo nage control it nage tenenerete boronge na ndaboko nkuru harengo gochika no musima karuro gochika bonsi bakasoire ngenje kabire iyi aminete na mbamo eta maskani igo nemechinere ngenje kabire iyo okonya abantu barwete amaskani nando kuno kugwane na onye ndiye kunyarekana na wane borai tubwate sechi constituency chito SH ward chito chicount chito omwerekeo noganeri kurwa sabara ibari togotwara elinde kibumwate biregento gete na ndese ngenji kire asobuye bw'abantu bonsi abantu bakubwati ku direction yeyo wana yamagoje na ekyama mune kibono kya ODM naruro okorana libagali anyarire eliansa liatigaire mau neli nene sana iyo minute na muntu goja goswa nabona mumuro ayete mumuro mwabo akikonyara gawo getenenda ese chinga kichinge batara chikorobo choli bwabo naboko na ngego chikoba kirera isigo lakini mpaka getwara omuntu romo kongu amago chiko tinya elinde keranyare gego chiko suma na elinde kenyare ge kwa uliba gasubura iwa Kenya memono wakili hono tigo oire chinga kechega na yanda kena bogotoma engora ochiase abasani ne amate ayaime kero omwishime wiga arigete gochikwenigwa ritukoria ankyo togokorera tiangire chinga kechi gotaba pole mai talina ne familia yele immediate ya lusi omwako yo abantu chintakana cyatigaire iga ne chinyinge na ari kilibwe ke mukilimu abega ne kero mute konacho casualties basa abantu bali ebintu biri bikumia ne binge chinyoni cyonsi na kiregento igo abange ngorera tore tali esengencho twamwanje tere bye komanyana lakini eseli bagali lyatigire lyangorwanirira
erinde bintu byakoreka nabwata obare mubori twamiseti igo nkoira chinga kiche goteba pole kwanza se familia yaye immediate family Ida abana ba Rosemary Winnie na Junior korwo bamura bamwabo na baswati bamwabo korwo ngichende na ese chama ya ODM ni maete nabwate efani nene sana pole ndebe se abagosori bari baye bange chifan chae ni maete mwa Misiri yabe oraite Arsenal pole lakini ndo gimana obore ngenje kabireyo na inturende na bakenya bagimetoa na pole tigatumwa kiro kwa eri ni maete meroveli na genderete tige meroveli yere buye ntotwara casualties na bali tuanyare to gotwara litukolia leicho bali ara Misiri ya letetu ilinde bintu byonso muroveli oyere buye na renge ngoraigo bintu byere buye igo ngote na pole sikenyengima. Yes, thank you so much mwanchumo rigereria bono no twikira gwo mwiri ase nkwana yaito ande munachika kome gukwana gwonga umwishimo Raila Odinga no motiotere renge bwe timu ya Arsenal negendete kogosoria ase chinga kechiga egosoria bankorengia cha Kensemo ne nusu bako gosoria ne timu iri ya Fulham erinde unenchiremo abananchi babere bagukwana ase mitandao bagotebanga tige timu ya Arsenal nyore obubuya sobutuko bwarero bunenchiremo yokumorera umwishimi wa Raila Odinga twabere tugusanga mange mwancho murigeria no gusaba kwanengana inche kwemanyire no tugukorera go asebono ogendere gutwara uburigerio bya wemerobere gendeta asembeo gikoraga chinsa isato ningira na SMS ya kurwen soko chinsa isato na boygo buna nachika gukoriera eira abariki baitu bamangana no bara se county ya Siaya mbachi gotumanya aria agendrete na boygo tuchiko bato gutwara nande nkwana no mwakili Franklin Mukaya chinsi chisato korigeria boygo esabariga nande bunenchire mo yokugendera meroberio yito yokubwatereria umuroberio mugima boko mwenya umuske Raila Odinga chenkoro kwa Clinton Ndigi aseri bagaria ya Brian Achaka na Felistas Kabendi igo ngonyara ko bagingo gusaba hogendere gutwara uburigerio bya director zaki Kenya na bako gendera go toenekeria hemeroberio buregendrete asensemo ya kabire. Thank you so much Okidi. Bien mona sana. Bien mona seki kakje.